Kihana kigiriko ikirete mucini uyu uri uri itũra-inĩ rĩa MIHANG'O guku kaunti-inĩ ya Nairobi. Family ĩno ĩkĩoneka gukorwo na ciũria nyingĩ gũkĩra anja cia nũ ũngĩkorwo wanyitire migwate mwana wao Joshua Paul Maloba wa miaka 10 kuri tariki 18 mweri muhituku mwaka uyu. Ngoja kiasi tu nitakutumia hiyo 10k saa hii. Kuringana na nyina wa kamwana gaka kwari kiroko gĩa thinacara muthenya wa Jumamothi rĩrĩa mwana wao okirire guthie bata ĩndĩ ndaigana gucoka na nyumba uma kiroko. Ilikuwa on Saturday asubuhi, ilikuwa bado niko ndani ya kitanda. Ndipo mtoto alitoka nje kama yenda kujisaidia. Nikakaa karibu dakika 10 nikaita Joshua. Mkubwa wake Steven akaniambia Joshua ameenda nje kujisaidia na hajarudi. Nikauliza Steven, na leo ameenda nje na akasahau kuku. Joshua tokangi nje aende mbali, leo ameenda wapi? Ithe wa kamwana gaka ni atarĩirio rĩa moire ikinya rĩa guthie borithi itiganĩte ĩndĩ gũtirĩ umithio marĩ mona, na oho makoretwo makiamũkĩra thimo kuma kũrĩ andũ matoĩkaine arĩa mametagia mbeca nĩguo makorwo magicokerio mwana wao. Nilitangulia kwenda kwa chief, nikatoka nikaenda kwa hii post yetu hii ya Garakita, ndio nikatoka hapa nikaenda hapa Kayole. Kama hizi nimerudi sana, nikapeleka pale Garakita hapa police post, nikatoka hapo. Wakati nilienda hapa Garakita wakaona message na wakanituma niende Kayole kwa CID. Nilipopeleka hii report walichunguza na wakaniambia hawa labda wanaweza kuwa wakora, wacha tuendelee na kutafuta mtoto tuone kama tutampata. Family ĩno nĩ ikĩte ihoya kũrĩ thirikari hamwe na andũ a wendi mwega mamateithĩrĩrie gwetha mwana wao nĩguo makorwo magicokwo nĩ thayũ. Aswa sana yule ambaye anaweza kuwa na huyu mtoto awe na roho ya utu anirejeshe huyu mtoto. Huyu alikuwa mtoto mdogo, ni mtoto wa shule. Hata kama kuna giraji mahali, asiweke giraji kwa mtoto. Aniulize, akuje tuongeleshane na aachilie huyo mtoto mahali popote, hata kama ni kwa polisi apeleke huyo mtoto angalau niweze kupatana na huyo mtoto. Rĩu mwĩhoko wao ni atĩ mũthenya ũmwe nĩ ũgakia na mwana wao akorwo agicoka moko-inĩ mao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Getwo Nduta, Wanyuthe.